Юрӑ чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗн чи вӑйлӑ аталаннӑ жанрӗ. Унта халӑхӑн кун-ҫулӗ, йӑли-йӗрки, кӑмӑл-туйӑмӗ, шухӑш-ӗмӗчӗ, савӑнӑҫ тарӑхӗ сӑнарланнӑ. Юрӑ чун уҫҫи, юрӑсӑр мӗнле пурнан, пурнӑҫ ҫук, савӑнӑҫ ҫук тенӗ ватӑсем. Паян пирӗн студи хӑни Нарспи клуб ертӳҫи Лидия Константинова Малина. Лидия Евсеевна, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун. Нумаях пулмасть Нарспи ансамбль 45 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫак 45 ҫул хушшинче паллӑ самантсем чылай пулнӑ ӗнтӗ. Мӗн сирӗн асра ытларах юлчӗ? Чӑнах та, сентябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче Нарспи клубӗнче пуҫтарӑнтӑмӑр ҫак уява ирттерме. 45 ҫул каялла, 68-мӗш ҫулта пуҫланнӑ ансамбль Нарспи ушкӑнӗ. Ҫавна пуҫласа яраканӗ пирӗн Захар Иванович Григорьев пулнӑ. Халь ӗнтӗ вӑл, паллах, пирӗнпе ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та пире ҫакла уява пуҫтарма йывӑр пулмарӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем темиҫе ҫул, нумай-нумай ҫул каялла калаҫса татӑлнӑ. Сентябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче хуть темӗнле кун пулсассӑн та 8, 6 сехетре каҫхине пыратпӑр, пуҫтарӑнатпӑр тесе. Ҫавӑнпа та халӑхӗ нумай пулчӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ иртрӗ. 45 ҫул каялла ташлама, юрлама тытӑннӑ ҫынсем нумай пулчӗҫ. Кайран вӗсем хӑйсем пӗр-пӗринпе калаҫса парса аса илӳсемпе калани питӗ савӑнтарчӗ. Ташшисене те аса илчӗҫ, юррисене те аса илчӗҫ. Вара хальхи ушкӑнсемпе пӗрле пӗрлешсе ҫавӑн пек сӗтел хушшинче калаҫса ларчӗҫ. Малтан, паллах, концерт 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 пулчӗ. Халь хальхи ушкӑнсем юррисене, ташшисене кӑтартрӗҫ. Ҫавӑнпа та уяв лайӑх иртрӗ, савӑнӑҫлӑ. Лидия Евсеевна, паянхи чӑваш ҫынни халӑх юрри-ташшине кӑмӑллать-и? Хапӑл тусах кӗтсе илеҫҫӗ-ши ӑна? Эп шутланӑ тӑрӑх хапӑллать. Мӗншӗн тесессӗн халь акӑ концерчӗсене те каяҫҫӗ те ялсене питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ вӗсем пирӗн. Ялсенче питӗ кӗтсе илеҫҫӗ, савӑнса пӑхаҫҫӗ. Кайран тата ҫырусем те яраҫҫӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх хапӑллать. Эсир ытти хулана, облаҫ, республикӑна тухса ҫӳретӗр. Унта пурӑнакан чӑвашсен юрри-ташши пирки мӗн калама пултаратӑр? Несӗлсен пултарулӑхне упраҫҫӗ унта? Упраҫҫӗ. Упраҫҫӗ. Унта чӑваш халӑхӗ культурине те аталантарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ, юрри-ташшине те. Курӑнать ӗнтӗ вӑл. Кунта ҫывӑхрисен кӑна мар, акӑ эпир кайнӑ Тюмень облаҫӗнче нумай пулнӑ эпир, тата Красноярскинче те пулнӑ, Эстонинче те пулнӑ. Ҫавӑнпа та курӑнать культурӑна хӑпартас тесе, чӑвашӑн чӗлхине аталантарас тесе тӑрӑшни курӑнать чӑн-чӑнах та. А кунта килеҫҫӗ вӑл мӗнле, кунта республика уявне килеҫҫӗ нумайӑн, унта та курӑнать. Тата акӑ Тутарстанра миҫе ҫул хушши ӗнтӗ ҫак фольклорнӑй уявсем, фольклорнӑй ансамбльсен уявне тӑваҫҫӗ. Унта кӑштан кӑна килмеҫҫӗ пуль. Юрри-ташшисене питӗ нумай курма пулать. Ҫав савӑнтарать. Ансамбль ячӗ илемлӗ, Нарспи. Кам ҫапла ят панӑ-ши ӑна? Ӑна ӗнтӗ эпир шутланӑ тӑрӑх Захар Иванович Григорьевах ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑй ҫуралса ӳснӗ Пушкӑрт, Пушкӑртран вӑл Васильевка ялӗнчен Ишимбаевски районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл эп шутланӑ тӑрӑх, сӑпайлӑх пултӑр, юрри-ташшине, культурине аталантарса пытӑр, юрӑ та ташӑ та вӗт-ха вӑл хӑпартать. Ҫавӑнпа та шутлатӑп эпӗ, вӑл Захар Иванович Григорьева кӑна ҫын пек мана ҫав поэмӑна пӑхса ӗнтӗ Константин Ивановӑн поэми, поэми тӑрӑх. Нарспи ансамблӗ 68-мӗш ҫулта, каларӑм ӗнтӗ, 68-мӗш ҫулта пуҫланса кайнӑ. Вара ӑна 72-мӗш ҫулта халӑх ячӗ панӑ. Тивӗҫлӗ ят, халӑх ячӗ панӑ. Ун чухне вара, ун чухнехи ташӑпа вӗрентекенӗ пирӗн Захар Иванович Григорьев пулса, юрӑпа Марис Николаевич Яклашкин. Вӗсем ун чухнех вара ытти ҫӗршывсене урӑх ҫӗршывсене тухса ҫӳренӗ, нумай тухса ҫӳренӗ. Каярахпа ӗнтӗ унта тата ыттисем те ӗҫлерӗҫ. Эпӗ хам та Нарспи. ансамбльне ҫӳренӗ. 74-мӗш, 75-мӗш ҫулсенчех ун чухне Аврам Бурундуков хорпа ӗҫлетчӗ, Захар Иванович ташӑсемпе ӗнтӗ. Каярахпа татах пирӗн ҫав ертӳҫӗсем ылмашса пычӗҫ, пирӗн патӑрта ӗҫлекеннисем. Тата Мария Андреевна Корнилова та хорпа ӗҫлерӗ. Кайран нумай вӑхӑт хушши пирӗн Захар Иванович кайнӑ хыҫҫӑн вӑл юлашки ҫулсенче унта Яковлев Вячеслав Алексеевич ӗҫлерӗ ташӑсемпе. Тата Чернов Владимир Геннадьевич ӗҫлерӗ. Ун хыҫҫӑн вара халь пирӗн нумай ҫул ӗҫлет хорпа Иосиф Александрович Александров. Вӑл чӑваш халӑхӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, питӗ пултаруллӑ ертӳҫи. Халь пирӗн ҫак группӑра ӗнтӗ нумай ҫын ҫӳреҫҫӗ. 15 ҫынран пуҫласа ҫирӗме ҫитичченех вӑл хор кӑнаҫ тата тепӗр 12-15 ҫын ташӑпа ҫӳреҫҫӗ. Халь вара ертӳҫи пирӗн ташӑпа Терехова Елена Анатольевна питӗ пултаруллӑ, пултаруллӑскер ӗҫлет. Тата мана мӗн килӗшет? Ҫакӑнтан малтанхи ҫулсенчех темиҫе ҫул каялла ташланӑ, юрланисен унӑн вӗрен Захар Ивановичӑн вӗреннӗ, вӗреннӗ ҫыннисем урӑх ҫӗртре ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен коллективсем пур. Вӗсем ҫав ташӑсене Захар Иванович лартнӑ ташӑсене ташлаттараҫҫӗ, лартаҫҫӗ халӗ те. Юррисемне те юрлаҫҫӗ. Ну, юрринчен те пирӗн унта тӗрлӗрен юрӑ. Халӑх юррисем те пур унта. Пирӗн пӗлекен пӗлекен композиторсен юррисем пур, нумай юрӑсем пур. Тата пирӗн ҫак уявра, халь татах калап ӗнтӗ, уявра 45 ҫул ирттернӗ, 45 ҫул тултарнине уявланӑ чухне нумай баянист та килчӗ. А ҫав баянист пирӗн Геннадий Александрович Константинов. Вӑл каласа панӑ тӑрӑх, вӗсем Захар Ивановичпа пӗрле 40 ҫул таран та ӗҫленӗ. Вара 64 произведени пӗрле ҫырнӑ. Ҫав питӗ савӑнтарать. Ҫав произведенисем халь те малалла тӑсӑлса халӑх умне ҫитеҫҫӗ, халӑха савӑнтараҫҫӗ. Ҫав мана питӗ савӑнтарать. Ну мӗнех, пире уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп.